Juju patturu turu bekkunore. Chakma Chronicle News-or channel-ottun tomare bekkunore janang umum hojpana. CADC-r headquarter Kamalanagarot ecche amar Mohila Somitir members-une madam dagi en ekkan dol ham gocchon, je hamot huji onei amar LAD department-e tarare olode hojpana degeye ba sorman janeye. Te tarar sei achievement-an doi, mane tara je sommanan peyon, sen doi tara je hottoman huji oyon, se achievement-an guri parinei tara hottoman huji oyon, se bisoye janibattei ami taralloi hoyekkan hoda parsar guribong. Te ecche ama loge agon iyot ecche local administration department-ottun tara ecche hojpana janeyon, tarare aro man sorman dinei tarare award ijebe don. Te hi karone don, hitte don, tarattun hiju ekka hobor pebatte sebong. Ang mulimot, Josna bettun pije gurim mui. Tor mane ecche jehetu ekkan man sorman peyoj, iben mui mone gorong amar Chakma Autonomous District Council-ot iben pottombar. Enok gurinei hi honde man sorman gojana. Te iben you are the first, mane history-ot ekkan thei jabogoi. Ete iben tumi pottombar enokke ekkan award peyo. Te iben mane hi karone peyo, te henokke feel goror, mane henokke monanot henokke lager ekka guri hobe ni, please. Juju patturu turu. Ecche ei award-ani penei je mor ektal gom lager. Te iyen olode actually amar Juni madam-or darai actually. Hittei te je Central Mohila President age ikkini. Te te judi ei step-o no lodo, ami je ei award-ani no pelongun mone gorong. Senotte Juni madam-or darai je ettur olong ami, Juni madam-ore je mui ektal dhonnobad janangotte ai. Te aro first time iyen olode council-ot LAD department-ottun annyori award dilek, ei jabot je dega no jai, suno no jai, senotte ektal huji. Te aro mui ei manuchunore mui request guribar sem, jidukkun ei iyegan seba, video gan seba, jettur pare mane poriskar porisonno guri thana, te hi nang hoi hajor bijor no pelana, te manuchunore, ade aje manuchunoreyo tumi hajor bijor no pelebatte tumi iye hobatte, iyen toma sidu mui hojoli gurim. Accha, thik age. Te gome dale tumi buji parla, ecche tarar ei man sormanan hitte peyon. Tara peyonde olode adamot je tarar poriskar porisonno ragebatte tara je initiative lon, tarar je hi honde, tarar je eto duk hosto gurinei social service goron, senotte tarare ecche ei man sormanan local administration department-e tarare ecche man sorman goje. Te ekku mui aro bebettun Tulsi Mala, ta nangan hoito tumi hobor pei no paro. Te ekku bottoman Chakma Mohilar Somitir branch Kamalanagar 4-or te ekkunu bottoman president ijebe age. Tattun mui ecche tor je enokke ekkan man sorman te ijebe tumi pottomar peyoj tui. Te iyeno ami hobor pei tumi idu Kamalanagar specially prai hoyek maj olo tui idu ecche bej gurinei. Te sittun durinei lagatar ekku somajor loge tui ham guri ejor, somajjoi tui deal guri ejor. Te ecche, ecche local social service-otte ecche tui hi honde enokke ekkan gom man sorman penei, mane hottoman gom lager tor monot ekka guri amare public-unore ba audience-unore hobe ni, please. Juju patturu turu bekkunore. Mui ecche eto je huji oyong, eto je huji oyong, ei award-an mui peinei pei. Hitte mui pottom mui huji oda janim be, iyen ha karone peyong. Mui ami peyede ole Central Mohila President Juni madam-or darai. Te mane iyen ei bisoy poriskar porisromo bisoy te je nahi ei iyegan nejeye mujungedi. Se loge loge LAD department-e je amare ecche certificate award-an amare dile, tarareyo mui huji hoda janangor. Te se loge loge amar Joya madam-ore te je social media-t ecche live di, dinedi bekkune je seyon bekkune gom peinei, eto je gom peyon bekkune mane like don, amare follow gocchon, e video-ni gom peyon, senotte ami se karone ami ecche iyot ei certificate-ani ami peyei. Te se loge loge amar Nisi sir-oreyo mui ektal huji hoda, te je ami je mike-ot dagi dagi hoi jer, eto je sound box-o, ecche rodore rod no hoye guri, jorore jor no hoye guri, dugore duk no hoye gurinei je te sound box-o hanat guri ama loge loge pune pune bongi, mui tareyo ektal mane huji hoda janangor mo torobottun. Mui hobar sembe ole bek bab bei ma bonune jigun jigun ama video gan sebak, tarare mui hojoli gurim bi olode ama Chakma dialogue ekko agede, mane proverb ekko agede, "Alossoi bile doriddoro pabe ane duk, porisrome bile dhon ane punyo ane suk." Ami judi poriskar porisrom guri theide oi, ama monani bekkani, ama monani, ama sitto poriskar guri thebo, ami dhormo podaidi dhormo ham gurile amar je punyo obo, ihokal porokal je ami gom hule uccho hule jormo oi pari para. Mui bekkuno idu iyen mor request thelo. Te jahate ami jagai jagai ama video gan seinei sei ecche bekkune poriskar porissromme theba, senotte mui toma idu bekkuno idu hojori loro. Ecchettun durinei mane ja goro boundary te, gor bana goro boundary noi, gor dor ecche heye, ecche amar ecche uron pinon, ecche monan, ecche sittobo bekkan pobitro ole mane ama Bhogoban Buddhobo janye pobitro, sanye guri ami thebatte bekkuno idu hojori loro, patturu turu. Thik age bei, pelang bei, hojpana thelo toma dijono udije. Te enok gurinei amar ma bonunne tara je etto mane initiative lon, mui mone gorong iyen bekkunottun ekkan inspire jagani, iye monot jagei udona usit. Bekkunottun enok guri tara dokke gurinei amar Changma somajjotte ba Changma iben ekkan amar jat, Chakma Autonomous District Council-or amar ekkan jaga iben. Bekkunottun enok gurinei ujei ejana usit, bana ecche ma bonunne peyon, iben mone no hocche bana tara pebak. Bekkune judi tomar monano judi tara monano dokke guri tomar monaniyo judi tumi clear guri parode oi, mui mone gorong bobissotot do ei local administration-e enok gurinei tomare huji moja man somman gojade pije puri no debo. Te iddur honei patturu turu bekkunore Changma Times.